E ciroca. Na kevaka dou na rawa ni rai cake ya. E dua na ivurevure ni nodra ilavo na lewe ni koro qo sa tiko qori. Qori e 4000 na painapiku sa tiko tu. Mani na tobo ni ika ga ko sa tiko qo. Nanumi me walu. Dou rawa ni raica e dua sa tiko qo, rua, tolu, va, lima. E tolu tale eratou tiko mai bata ni gaunisala. Nanumi me na vacavari na kaya na loma ni vula rua mai qo. Neitou bai ni bulumakau, kila ni dou na rawa ni raica mai ra ya. Na seni veiniu ruarua ya. Tiko na bai ni bulumakau sa vabai tu, tiko i loma e ono na bulumakau. Koya qori e vakaitavi taucoko kina na matanitu. E duidui mai na veivale ko tiko qo. Na koro e tiko na nona itavi. Keitou, na neitou itavi na 30 na vale qo, na kena iwasewase ni ilavo e 242,543 na dola. Ko na neitou veivale qo e 30 na vale. Io, ko qo, keitou vakavinavinaka ni raica beka na matanitu na levu ni ilavo keitou sa solia rawa e kea, a mani lolomataka vei keitou. Koya na neitou evacuation center. E soli vata tale ga mai vata kei ratou na mai cakava, dua na contractor, me ratou mai qarava na kena cakacakataki. Vata na vula. I muri mo toka to lako mai ki ra mai. Na yacaqu o Sera Naidrua. Au vakavinavinaka taumada vua na Kalou. Ena veivauqeti ni Yalo ni Kalou na Yalo Tabu e curuma na matanitu, qai nanumi mai na koro Vunidogoloa ena kena tokitaki ena kena vakacacani ena ua. Au vakavinavinaka vakalevu vua na matanitu ko e veiliutaki ena gauna oqo ni nanumi keimami, a rawa me tokitaki na koro oqo ina Korovou. Dina ni keimami dau sotava i ke na dredre. Neimami dau lai via toboka na basi me keimami gade i tauni, keimami dau taubale i ke me keimami lai toboka sara na basi i gaunisala. Qo sa rawarawa, keimami sa yadra ga mai neimami vuvale, keimami lako mai, keimami sa mai toboka na basi. Koya au vakavinavinaka tiko kina na matanitu ena neimami nanumi me mai tokitaki na neimami koro. Kena ikarua, keimami sega ni tokitaki wale ga. Keimami tokitaki, keimami lai qaravi tale ga na ivurevure ni neimami iyau. Na veika vakailavo, e.